Góðan dag. Þá hefst fundur í bæjarstjórn Árborgar, sá 16. í röðinni, haldinn fimmtudaginn 13. apríl 2023 hér í Grænumörk 5 á Selfossi, klukkan 16. Mættir eru til fundarins. Sá hér stendur Kjartan Björnsson, forseti bæjarstjórnar, Bragi Bjarnason, bæjarfulltrúi D-lista, Sveinn Ægir Birgisson, bæjarfulltrúi D-lista, Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, Brynhildur Jónsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, Helga Lind Pálsdóttir, bæjarfulltrúi D-lista, Arna Ýr Gunnarsdóttir, S-lista, bæjarfulltrúi S-lista, Sigrún Vítalín Guðmundsson, bæjarfulltrúi S-lista, Arnar Freyr Ólafsson, bæjarfulltrúi B-lista, Ellý Tómasdóttir, bæjarfulltrúi B-lista og Álfheiður Eymarsdóttir, bæjarfulltrúi A-lista. Og starfsmenn fundarins eru Helga María Pálsdóttir og hún ætlar að standa undir hlutverkinu hér sem aðstofamaður á fundinum og ritar fundargerð. Eru einhverjar athugasemdir við boðun fundarins? Hann óvenjulegum degi, erum vön að vera á miðvikudögum, en vegna borgarafundar í gær þá var hann færður til dagsins í dag. Ef það ekki athugasemdir við fundarbóðið þá göngum við til dagskrár. Það dagskrárliður 1. Deiliskipulagstillaga Austurvegur Vallholt. Tillaga frá 3. fundi skipulagsnefndar frá 22. mars, liður 1. Deiliskipulagstillaga Austurvegur Vallholt. Mál áður á dagskrá skipulagsnefndar 22. febrúar 2022. Bæjarstjórn Árborgar samþykkti á fundi sínu þann 2.11.2022 að auglýsa í samræmi við 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010 tillögu að deiliskipulagi fyrir skipulagssvæði sem afmarkast af götunum Austurvegur, Rauðholt, Vallholt og Reynuvellir á Selfossi. Ekki lá fyrir gildandi deiliskipulag á svæðinu og markmið deiliskipulagsins að skilgreina afmörkun lóða og nýtingu þeirra. Tillagan í samræmi við áður gildandi aðalskipulag Árborgar 2010-2030 og einnig í samræmi við nýsamþykkta aðalskipulag Árborgar 2020-36. Það blanda af íbúðabyggð og verslunar- og þjónustulóðum og nýtingarhlutfall lóða innan miðsvæðis í aðalskipulagi skilgreint með nýtingarhlutfall allt að 1 og upp í 2,5. Tillagan var auglýst 9. nóvember 2022 með athugasemdafresti til 21. desember sama ár. Athugasemdir hafa borist við auglýsta tillögu. Svanhildur Gunnlaugsdóttir fór yfir deiliskipulagið og athugasemdir sem hafa borist. Skipulagsfulltrúa falið að stilla upp tillögu að svörum við athugasemdum og leggja fyrir fund skipulagsnefndar. Skipulagsfulltrúi leggur fram tillögur að svörum skipulagsnefndar vegna innsendra athugasemda við auglýsta tillögu. Skipulagsnefnd samþykkti framlagða tillögur að svörum við athugasemdum og fól skipulagsfulltrúa að senda þeim aðilum sem gerðu athugasemdir. Niðurstöðu fundarins auk svara. Skipulagsnefnd taldi að í ljósi vægi athugasemda væri ekki grundvöllur fyrir stækkun á byggingareit til vesturs og lóð nr. 42 við Austurveg. Óskaði nefndin eftir að lögð yrði fyrir næsta fund skipulagsnefndar breytt tillaga sem tæki mið að ofangreindu. Lagt til við bæjarstjórn að samþykkja tillögur að svörum við athugasemdum og fela skipulagsfulltrúa að senda þeim aðilum sem gerðu athugasemdir niðurstöðu fundarins auk svara. Svo hér 3 fylgiskjöl fylgjandi með í fundargögnum og ég opna fyrir umræður um þetta fyrsta mál á dagskrá og Bragi Bjarnason D-lista hefur beðið orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Já, þetta deiliskipulagstillaga sem hefur verið talsvert lengi í vinnslu hjá sveitarfélaginu og farið margar hringi en núna var hún auglýst fyrir í vetur og líkt og kom fram í inngögnum komið fram athugasemdir sem nefndin tekur að hluta til greina en á þessum reitum sem talað Austurveg 42 og 44 þar samt verið að auka í rauninni nýtingarhlutfall og leyfa byggingar upp á 3. hæð til samræmis við byggingar í kring. Leið verður til líka lóðin Vallholt 15 í rauninni inn á skipulagi, henni rauninni breytt og öðrum lóðum aðeins í Vallholtinu og síðan í athugasemdum var líka verið að taka til greina ábendingar sem komu varðandi Austurveg 36 sem verður að koma fram í nýrri tillögu til nefndar sem kemur náttúrulega hingað til afgreiðslu þegar hún hefur fengið viðeigandi meðferð í nefndinni. En svona kannski helsta breytingin miðað við tillöguna var að
að nefndi gæti ekki fallist á þessa stækkun á reitnum fyrir stöðu 42 en hún fellst á það að það sé hægt að byggja hærra í ljósi athugasemdanna. Þannig að við leggjum til að hún verði samþykkt svona. Takk. Takk fyrir Bragi. Eru fleiri sem vilja tjá sig þetta fyrsta mál á dagskrá fundarins? Deiliskipulagstillögu Austurvegur Vallholt. Og ef svo ekki, þá göngum við til atkvæða málið og þeir sem eru því samþykkir vinsælast gefið merki. Það samþykkt samhljóða. Þá annað málið á dagskránni, deiliskipulagsbreyting við Lassensstræti. Tillaga frá 3. fundi skipulagsnefndar frá 22. mars, liður 2, deiliskipulagsbreyting Lassensstræti. Lögða fram að lokinni auglýsingu samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010 tillagaða breytingu á gildandi deiliskipulagi verslunar og þjónustu lóða í Lassensstræti. Tillagan gerði ráð fyrir að lóðir nr. 4, 6, 8, 10, 12 og 14 yrðu sameinaðar í eina lóð og að nýtingarhlutfall sameinaðra lóða verði 0,33. Aðkoma að lóðunum yrði sem fyrir frá Lassensstræti en einnig yrði gert ráð fyrir aðgangsstýrðri aðkomu að sameinaðri lóð frá Gaulverjabæjarvegi. Sú tenging einungis hugsuð fyrir þungaflutning og stórar flutningabifreiðar og ekki ætluð almennri umferð. Tillagan var auglýst frá 25.1.2023 til og með 8.3.2000. Já, það er ekki hægt að hafa það 2022, ég ritvilla, en það 2023 væntanlega 8. mars. Ein athugasemd barst frá Hestamannafélaginu Sleipni, þar sem óskað var eftir að sett yrði kvöð og lóðarhafa uppsetningu á hárri ógegnsærri girðingu og niðursetningu trjágróðurs á lóðamörkum til suðurs. Þá var gerð athugasemd við akstursleið á lóðin á Gaulverjabæjarveg og tekið fram að með þeirri tengingu væri öryggi hestamanna ógnað. Skipulagsnefnd telur að aðkoma fyrir stóra bíla á Gaulverjabæjarvegi væri betri lausn til að tryggja að stærri ökutæki væru ekki að athafna sig of mikið innan lóðar. Auk þess sem ekki var talið heppilegt að umferð stærri ökutækja væru alfarið beint í Lassensstræti. Skipulagsnefnd benti á að í tillögu væri kvöð 3 metra háa lokaða girðingu utan athafnasvæði. Skipulagsnefnd samþykkti tillögunni í samræmi við 43. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og fól skipulagsfulltrúa að auglýsa niðurstöðu til samræmis við 41. grein sömu laga og senda Skipulagsstofnun tillöguna í samræmi við 42. grein skipulagslaga og auglýsa í B-deild Stjórnartíðinda. Það því lagt til við bæjarstjórn að samþykkja tillögunni í samræmi við 43. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og felur skipulagsfulltrúa að auglýsa niðurstöðu til samræmis við 41. grein sömu laga og senda Skipulagsstofnun tillögunni í samræmi við 42. grein skipulagslaga og auglýsa síðan í B-deild Stjórnartíðinda. Það sama þarna, það eru fylgiskjöl þarna fylgjandi með fundargögnunum og þeir sem myndu vilja tjá sig þetta mál vinsælt gefið merki og Bragi Bjarnason délistæfur beðum á. Forseti bæjarfulltrúar og tilheyrendur, já, þarna svo glöggir sem vita það þarna gamalt málirinn að ræða sem við erum að keyra í gegnum kerfið aftur í vetur og allt í góðu með það og það hefur fengið sína meðferð. Sambærilegar athugasemdir og komu síðast og þær eru teknar til greina í rauninni og það sett þessi kvöð inn í skipulagið og skerpt aðeins á með kvöðvarandi girðingu vegna reiðliðar sem liggur meðfram og ég held að það sé af hennu góðu. Það skiptir máli vegna öryggi hestamanna sem að ríða út bara við hliðina á þessari lóð og að öðru leyti eins og maður vita, húsið langt komið og mun húsasmiðjan opna síðar á þessu ári en bara gott að þetta mál sé komið til enda og þetta klára það með auglýsingu. Takk fyrir Bragi, eru fleiri sem vilja tjá sig málið? Ef svo ekki, þá göngum við til atkvæða þessa deiliskipulagsbreytingu við Lassensstræti þeir sem henni samþykkir vinsælast gefið merki. Það samþykkt samhljóða. Þá það 3. mál á dagskránni,
Deiliskipulag Breiðumýrarholt, tillaga frá 4. fundi skipulagsnefndar frá 5. apríl, liður 7. Deiliskipulag Breiðumýrarholt. Hildur Bjarnadóttir fyrir hönd landeigenda leggur fram tillögu að deiliskipulagi sem tekur til 6,4 hektara landsbyggðna í landi Breiðumýrarholts. Og það er L 194.764 og L 194.765, væntanlega númerið á þessum löndum. Deiliskipulagstillagan gerir ráð fyrir að á hvorri spildu verði byggingamagn fyrir íbúðarhúsi alltaf 250 fermetrum, bílskúr alltaf 70 fermetrum og gestahúsi alltaf 150 fermetrum. Hesthús skemmu alltaf 500 fermetrum og skemmu alltaf 1500 fermetrum. Svæðið er í gildandi aðalskipulagi Árborgar 2020-36, skilgreint sem landbúnaðarland, aðkoma að svæðinu er af Holtsvegi og Norður Mýrarveg. Skipulagsnefnd samþykkti deiliskipulagstillögunni í samræmi við 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010 og mælist til við bæjarstjórn Árborgar að hún samþykki tillögunni í samræmi við sömu lög og felur í framhaldinu skipulagsfulltrúa auglýsa tillöguna. Ég opna fyrir umræður þessa 3. tillögu dagskrárfundarins. Einhverju sem vilja tjá sig. Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða þetta deiliskipulag Breiðumýrarholt. Þeir sem eru því samþykkir, vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það 4. liður á dagskrá fundarins, deiliskipulagsbreyting Austurvegur 69 á Selfossi. Tillaga frá 4. fundi skipulagsnefndar frá 5. apríl, liður 8. Deiliskipulagsbreyting Austurvegur 69. Bæjarstjórn Árborgar samþykkti þann 1. febrúar 2023 tillögu að breytingu á gildandi deiliskipulagi fyrir lóðina Austurvegur 69 til auglýsingar í samræmi við 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Tillagan var auglýst í fréttablaðinu, lögbirtingablaðinu og dagskráni frá 8. febrúar 2023 til 22. mars 2023. Umsögn barst frá Heilbrigðiseftirliti Suðurlands þar sem bent er á að bæta þurfi inn í skilmála greinargerðar orðalagi vegna veitna á svæðinu. Skipulagsnefnd samþykkti breytingu á deiliskipulaginu í samræmi við 43. grein og 41. grein þessara sömu skipulagslaga sem hér kom oft til sögu 123/2010 með fyrirvara að komið yrði til móts við umsögn Heilbrigðiseftirlits Suðurlands. Skipulagsnefnd mæltist til við bæjarstjórn að hún samþykki tillöguna og feli síðan í framhaldinu skipulagsfulltrúa að senda skipulagsstofnun skipulagstillöguna og tilheyrandi gögn til yfirferðar í samræmi við 42. grein og ofangreindra laga. Ég opna fyrir umræður þetta 4. mál og dagskrá fundarins og Bragi Bjarnason délistæðu málið. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir fundarmenn. Já, það er ánægilegt sem hann á að klára þetta deiliskipulag og svona tryggja okkur það til framtíðar að inn í því er í rauninni tenging frá hringtorginu sem er við innkomi bæjarins þarna, rétt við hliðina á Bónus, að þar kemur tenging meðfram þessari lóð inn á væntanlegar þjónustulóðir til framtíðar og svo er líka mjög ánægilegt að þarna gefst þá orðið tækifæri til nýrar atvinnu uppbyggingar inn á þessari lóð og þarna bara hveti áhuga sem ætla að kynna sér hjá þeim aðilum sem eiga þessi lóðir. Þetta er orðið mjög spennandi svæði fyrir verslun og þjónustu og annan fyrirtækjarekstur. Takk fyrir. Fyrir þetta Bragi, fleiri sem vilja tjá sig. Ef svo er ekki, þá göngum við til atkvæða deiliskipulagsbreytinguna við Austurveg 69. Þeir sem eru henni samþykki vinsamlegast gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá er það 5. liðurinn á dagskrá fundarins, kosning í embætti og nefndir 2022-26. Gísli Guðjónsson, varabæjarfulltrúi B-lista, óskar eftir því við bæjarstjórn að hún veiti honum lausn sem varabæjarfulltrúi úr bæjarstjórn frá og með 12. apríl 2023. Lagt er til við bæjarstjórn að gerðu verði eftirfarandi breytingar á fulltrúum B-lista í eftirfarandi nefndum og ráðum í stað Gísla Guðjónssonar. Bæjarstjórn. 1. varamaður yrði þá Díana Lind Sigurjónsdóttir og 2. varamaður Matthías Bjarnason. Fulltrúaráð héraðsnefndar Árnesinga. 1. varamaður yrði þá Díana Lind Sigurjónsdóttir og 2. varamaður Matthías Bjarnason. Aðalfundur SAS.
Þá verði Díana Lind Sigurjónsdóttir aðalmaður og fyrsti varamaður Matthías Bjarnason, annar varamaður Guðrún Rakel Svandísardóttir og þriðji varamaður Kolbrún Júlía Erlendsdóttir. Aðalfundur Heilbrigðiseftirlits Suðurlands. Aðalmaður eru þar sömuleiðis Díana Lind Sigurjónsdóttir, fyrsti varamaður Matthías Bjarnason, annar varamaður Guðrún Rakel Svandísardóttir og þriðji varamaður Kolbrún Júlía Erlendsdóttir. Aðalfundur Bergrisans byggðasamlags. Fyrsti varamaður þar yrði Matthías Bjarnason, annar varamaður Guðrún Rakel Svandísardóttir og þriðji varamaður Kolbrún Júlía Erlendsdóttir. Menningarnefnd aðalmaður Kolbrún Júlía Erlendsdóttir og Guðmunda Ólafsdóttir varamaður í stað Matthíasar Bjarnasonar. Breyting á fulltrúa D-lista á landsþing Sambands íslenskra sveitarfélaga. Þar lagt til að Sveinn Ægir Birgisson verði aðalmaður í stað Fjólu Steindóru Kristinsdóttur og að Ari Björn Thoroddsen verði varamaður í stað Sveins Ægis. Nú, ég opna fyrir umræður þessar vendingar hér í bæjarapparatinu og Sveinn Ægir Birgisson D-lista við beðum orðum. Forseti, bæjarfulltrúar, aðrir gestir, ég vildi bara koma hérna og þakka honum Gísla fyrir góð störf. Það er ekki sjálfgefið að bjóða sig fram til starfa fyrir samfélagið og við óskum bara verðferðnar því sem hann kemur í starfa fyrir og þeim sem taka við keflinu. Og ég veit að bara sem sjálfur að standa sem bæjarfulltrúi á maður ofta að kynna sér mál í frítíma, fá ekkert greitt fyrir að þurft að vera inn í öllum málum og koma inn með skjótum fyrirvara inn á fundi að bara þakka honum fyrir hans störf í þá samfélagsins. Já, þakka þér fyrir Sveinn. Ellý Tómasdóttir, B-lista. Já, forseti, bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Mér langar nú líka bara að koma upp svona opinberlega og þakka Gísla fyrir sín störf, fyrir sveitarfélagið, íbúana og ekki sístari vinnu sem hann hefur unnið með okkur í Framsókn í Árborg. Ég trúi því að allir hefðu mjög gott af því að eiga einn Gísla sem félaga og nú taka bara við ný ævintýri í honum og hans fjölskyldu en þau eru að fara til Svíþjóðar í nokkur ár, nánar tiltekið til Uppsala. Þannig að hann ætlar að verða Gísli í Uppsölum í eitthvað tíma. Þannig að við vonum bara að hann og hans fjölskylda komi til með að hafa það gott og komi svo aftur til okkar heim í Árborg. Takk. Já, þakka þér fyrir þetta, Ellý. Og ég held að fundurinn getur nú tekið undir þessar árnaðaróskir til Gísla í Uppsölum og fjölskyldu og við óskum þeim allra heilla í nýju verkefnum. Nú, þá komið að því, ef ekki vilja fleiri tjá sig þetta, að bera þetta undir atkvæði, þessar breytingar. Ég ætla ekki að telja þær upp hér aftur, taldi þær upp hér áðan, en snúast þó mest það að brotthvarf Gísla Guðjónssonar sem varabæjarfulltrúa B-lista og fólk sem kemur þar í hans stað, örlitla vendingar og síðan eins með fulltrúa á landsþing Sambands íslenskra sveitarfélaga. Ég kynnti þetta hér áðan, ég ber þetta undir atkvæði, þeir sem eru þessu samþykki finnst það kemur ekki. Það er samþykkt naumlega samhljóða. Takk fyrir, þá er það 7. liðurinn á dagskrá, erindisbréf menningarnefndar, tillaga frá fyrsta fundi menningarnefndar frá 29. mars, liður 2. Menningarnefnd samþykkti erindisbréfið fyrir sitt leyti og vísaði málinu til afgreiðslu í bæjarstjórn. Eru einhverjir sem vilja tjá sig þetta erindisbréf hér? Ef svo ekki, að þá ber ég það erindisbréf upp til atkvæða og þeir sem eru því samþykki finnst að gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Og þá víkur Fjóla Steindóra Kristinsdóttir D-lista af fundi og inn kemur Þórhildur Dröfn Ingvadóttir varabæjarfulltrúi D-lista og við förum í mál númer 7 sem er samkomulag íbúðabyggð í Jórvík 1. Fyrir liggur minnisblað bæjarritar viðauka 2 við samkomulag íbúðabyggð í Jórvík 1.
Í viðaukanum kveðið á að Jórvík Fasteignir EHF afsaleiti sveitarfélagsins 13 byggingarlóðum í landi Jórvíkur 1 og að sveitarfélagið í framhaldi af því gefi út lóðaleigusamninga til landeigenda vegna þeirra lóða. Fyrir liggur samkomulag Jórvíkur Fasteigna EHF og Selfossveitna tengingu við heitt vatn á umræddum lóðum. Samhliða þinglýsingu og afsali verður kvöð þinglýst á umræddar lóðir að Jórvík Fasteigna EHF eða aðrir leigutakar samkvæmt lóðalegu samningi við sveitarfélagi geti ekki haft uppi kröfur á hendur sveitarfélaginu vegna framkvæmda þeirra sem Jórvík Fasteignir hafa skuldbundið sig til að ljúka fyrir en loka úttekt samkvæmt samningi dagsettan 13. ágúst 2020 liggur fyrir. Með viðauka þessum verið að víkja frá 1. grein samkomulags aðila dagsettu 13. ágúst 2020 að gengið skuli frá afsölum og yfirlýsingum eignaskipti til þinglýsingar þegar að Jórvík Fasteignir EHF hafa lokið framkvæmdum sínum og fengið loka úttekt. Lagt til við bæjarstjórn að viðaukinn verði samþykktur og að bæjarritara verði veitt heimild til að undirrita öll skjöl tengjast gjörningi þessu. Og opna ég fyrir umræður þetta 7. mál á dagskrá og Arnar Freyr Ólafsson B-lista hefur beðið orð. Já, virðulegur forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Hér verið að bæta við og vissulega mjög jákvætt að hér heldur áfram bara uppbygging í bæjarfélaginu og þetta gert með svona því að það í huga að við séum með heitt vatn til þess að veita inn í þetta og það rauninni slegnir allir varnaglar. En núna erum við komin á þann stað að það liggja fyrir samningar við verktaka sem að verið að hvetja áfram í uppbyggingu og reyna að stuðla að því að við komum að það stoppi rauninni ekki uppbyggingin í Árborg. Þegar við erum að taka upp þessa samninga, að þá eru þetta samningarnir teknir upp í heild sinni og það eru skapaði viðaukar. Og við erum á þeim stað, sveitarfélagið fjárhagslega, að við höfum verið að tala um það að það sé verið að fara að setja innviðagjald á uppbygginguna sem að fyrir liggur til framtíðar. Og ég vil bara benda á að við erum með svigrúm þegar við erum að taka upp samninga sem hefur verið frestað að ræða við alla aðila sem eru að fara að njóta uppbyggingana og fara í uppbyggingu að ræða innviðagjaldið nú á þessum tíma. Þannig að ég svona kalla eftir því að það sé skoðað og sanngirni sé gætt auðvitað en ég vil að þetta sé sett upp á borð og rætt og það sé þá tekið meðvituð ákvörðun að setja það ekki á, resta því eða eitthvað slíkt, en ekki vil ég sjá að það sé skautað alfarið yfir það. Takk. Já, þakka fyrir Arnar. Það var Bragi Bjarnason D-lista að biðja orðið. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Já, tek undir orðana, það jákvætt að við getum haldið áfram í rauninni þeirri uppbyggingu sem í Árborg á skynsamlegum hraða og þarna í rauninni tókum fyrir í rauninni viðauka 1 fyrir þetta hverfi í rauninni fyrir í vetur þar sem gátu haldið áfram með ákveðin fjölda af lóðum og nú erum við að veita í rauninni vilyrði undanþágu frá þessari fyrstu grein samkomulagsins sem var gert 2020 fyrir þessa 13 lóðir þannig að menn geti haldið áfram í svona annan áfanga ef svo má orðið komast af því að í þessari fyrstu grein áttu menn að eiga verktakar að vera búnir að í rauninni klára alla gatnagerð, göngustíga, gróðursetningar og allt og því ekki lokið en því það langt komið þannig að sveitarfélagið vill í rauninni liðka fyrir að það sé hægt að halda áfram ákveðnum hluta af uppbyggingunni þarna áður en lokaúttekt fer fram á öllum lóðum í rauninni. Þannig að við leggjum til að þetta verði samþykkt að því leyti. Takk fyrir. Takk fyrir þetta Bragi. Eru fleiri sem vilja
tjá sig þetta 7. mál á dagskrá fundarins sem samkomulag íbúðabyggð í Jórvík 1. Ef svo ekki, að þá göngum við til atkvæða. Þeir sem eru því samþykkir vinsamlegast gefi merki. Samþykkt samhljóða og þá verður aftur gerð hér uppskipt á fundunum. Fjóla Steindóra Kristinsdóttir D-lista kemur hér inn á fundinn og Þórhildur Dröfn Ingvadóttir varabæjarfulltrúi D-lista stígur út. Þá komið að 8. lið á dagskránum sem eru lántökur 2023. Hér lagt til við bæjarstjórn að samþykkja eftirfarandi. Bæjarstjórn sveitarfélagsins Árborgar veitir hér með heimild til stækkunar á sjálfbærum verðtryggðum skuldabréfaflokki Arbo 31 GSB allt að 3 milljarða króna, 3.000 milljónir króna að nafnvirði. Vaxtakjör munu ráðast í útboði. Þann 10. júní 2021 samþykkti bæjarráð eftirfarandi. Bæjarráð samþykkir tilboð að nafnvirði 1.400 milljónir króna og ávöxtunarkröfunni 1,35 í nýjan sjálfbæran verðtryggðan skuldabréfaflokk Arbo 31 GSB. Jafnframt samþykkir bæjarráð að heildarútgáfuheimild skuldabréfaflokksins verði opin og getur bæjarstjórn Árborgar þá veitt heimild til frekari stækkun á skuldabréfaflokkunum í framtíðinni. Ég opna fyrir mælendaskrá fyrir þá sem vilja tjá sig þetta. Fjóla Steindóra Kristinsdóttir D-lista hefur beðið orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Já, við erum hér að ræða skuldabréfaútboð. Við erum hér bara í rauninni að veita fjármálastjóranum okkar heimild til þess að fara í útboð þegar okkar ráðgjafar telja það hagkvæmt eða okkur hagkvæmt. Þannig í rauninni erum við bara að horfa á þá upphæð sem við teljum að muni leysa okkar lausafjárstöðu og í rauninni það sem við þurfum til þess að fjármagna okkur út árið og fram á næsta ár. Og þannig erum við rauninni að gefa henni heimild til þess að fara í það þegar okkar ráðgjafar leggja til að við sé best fyrir okkur til þess að fara inn á markaðinn. Auðvitað markaðir erfiði núna og en í rauninni þurfum við alltaf að opna það að hún hafi heimild til þess að geta farið þegar aðstæður ef þær verða okkur hliðallar og við getum farið þessa leið. Takk fyrir. Takk fyrir Fjóla. Fleiri sem vilja tjá sig? Ef svo ekki, þá göngum við til atkvæða þessar lántökur sem hér voru að framan taldar. Þeir sem eru þeim samþykkir vinsamlegast gefi merki. Það samþykkt samhljóða. Þá komið að fundargerðum. Þær eru 3 þessu sinni. 9. mál á dagskrá, það bæjarráð 32. fundur haldinn 23. mars síðastliðinn. Einhverju sem vilja tjá sig þessa fundargerð? Ef svo ekki, þá göngum við til 10. liðar, skipulagsnefnd, 3. fundur haldinn 22. mars. Einhverju sem vilja tjá sig fundargerð skipulagsnefndar? Ef svo ekki, þá göngum við til 11. liðar sem undir skipulags. Bragi Bjarnason D-lista tjá sig 10. mál á dagskránni skipulagsnefnd. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Já, það er kannski svona eitt liður sem manni langar hlutaði vorum við búin að ræða hérna á fundinum áður en langar svona betra lið 3 hérna þar sem nefndin var að ræða á félagsskipulagsfulltrúa að skoða framtíðarvinnu og fara í verðfyrirspurn framtíðar sín og frumhönnun á Austurvegi og Eyravegi og þá samstarfið þá hagaðila sem þar koma að. Því að það mikið tækifæri í sveitarfélagi til framtíðar núna þegar uppbygging á nýju brúnni hefst austan við bæ og það skiptir máli að sveitarfélagi sé tilbúið í rauninni hvernig viljum við þá þessar aðalgötur okkar líti út en auðvitað þurfum við að vinna það í samstarfi við marga aðila og þannig erum við svona stíga fyrsta skrefið í því efni. Takk fyrir. Takk fyrir, Bragi, og fleiri. Ef svo ekki, þá göngum við til 11. og síðasta liðar á dagskrá fundarins sem bæjarráð 33. fundur haldinn 30. mars síðastliðinn. Einhverju sem vilja tjá sig þennan 30. og 3. fund bæjarráðs?
Ef svo er ekki, þá er dagskráin tæmd og þá var það nú að grípa til fundar hamarsins. Já. Arna Ýr Gunnarsdóttir, S-lista, hefur kveðið sér orðs og hljóðs undir 11. lið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilherendur. Ég ætla aðeins að synga upp á hérna með leyfi forseta. Ég nefnilega náði ekki að opna hérna fundagerðina númer 9 þegar hún var tekin fyrir. Það var þarna mál sem ég langaði til þess að ávarpa hérna og það er í rauninni mál númer 10 í fundagerð Bæjarráðs. Það er þjónustusamningur sveitarfélagsins við Sigurhæðir sem var undirritaður á fyrir skemmstu og mér langar bara til þess að fagna sérstaklega þessum áfanga og þessu mjög magnaða og merkilega grasrótarstarfi sem þarna fer fram. Þetta er algjörlega einstakt úrræði sem að Soroptimistaklúbbur Suðurlands sett á laggirnar, algjörlega að eigin frumkvæði og af eigin, hvað getur maður sagt, bara vélarafli. Þetta er, ég eiginlega get ekki hægt að tala hvað þetta er merkilegt verkefni og þetta er flottasta úrræði á landinu fyrir konur sem hafa orðið fyrir kynbundnu ofbeldi. Og við getum verið einstaklega stolt af því að hafa þetta hér í okkar heimabyggð og það hefur verið vandað alveg sérstaklega vel til alls undirbúnings og vinnunar í kringum þetta og það er í rauninni síðan niðurstaðan af því að við erum að skrifa undir 3 ára þjónustusamning við þær. Því til að byrja með þurftu þetta verkefnið að komast af stað og sýna gildi sitt og það hefur það svo sannarlega gert á svo margan hátt og mér langar bara enn og aftur að hrósa þessum mögnuðu konum sem að standa þarna baki og hvetja þær áfram til dáða því að þetta er svo langt frá því að vera sjálfsagt það sem þær er að gera þarna og við höfum fyrir vikið, við sem sveitarfélag og önnur sveitarfélag á Suðurlandi höfum þannig að fengi gríðarlega gott verkfæri til þess að aðstofa fólk sem hefur orðið mögulega óvirt í samfélaginu vegna afleiðinga af ofbeldis sem maður hafa orðið fyrir. Þannig að áfram Sigurhæðir og áfram Soroptimistar og með ykkur ganga allt í haginn. Takk. Takk fyrir það Arna, tökum undir þessi orð sannarlega, gott starf þarna unnið. En þá er dagskráin tæmd á þessum 16. fundi bæjarstjórnar Árborgar og við hittumst næst miðvikudaginn 27. apríl næstkomandi og ég segi fundi slitið.